Ora ku bo wak un mucha muhé bunita pasa dilanti di bo riba kaya, kon bo ta reakshoná? Mi ta keda wak e. Kon bo keda wak e? Ai si. Un djis keda wak e wak. Observá no? Observá, si. Si no ta kos di pafó ta loke tin paden. Komo hende muhé, bo ta sinti bo safe riba kaya? No tur ora. No, dikon? Pasobra debe den unda bo ta, bo por haña bo mes den den situashonnan ku mane ya hende hòmbernan ta pone bo sinti bo inkonfortabel i esei ta hasi bo no ta sinti bo safe pasobra bo no sa kiko ta nan intenshon. Abo ta sinti bo sigur, safe komo hende muhé riba kayanan di Aruba? Depende ki ora i na unda. Por ehèmpel si ta anochi na pia, depende kua bario unda bo ta kana, no tur ora. Den auto tambe tin bia por ta unsafe, dus e ta depende hopi na unda i e orario ku bo ta riba kaya. Mi no ta flirt, mi no ta hasi nada di kone, pero si mi ta na pia, mi ta approach. You already know what it is. I'm a Mac, I'm a, I got the game. Bo sa ke mi ke Mac? Ami ta pull up anto. Ya, esei si, mayoria biaha bo ta haña riba kaya, vooral hendenan mas grandi, ma hendenan bieu. Anto e ta sinti un tiki uns e ora si ta sinti un tiki unsafe pasobra bo no sinti bo komfortabel kanando normal anto ta mane un tiki mane fastioso. Kiko abo lo hasi pa kontribuí pa e siguridat di hende muhé riba kaya? Hende muhé? Sa drumi ku mi kachó ku fòfi. Oh my God, sorprendí. Tengo mucho respeto, digo, ay Dios mío, pero no le falto el respeto. Digo, yo vi una mujer tan bonita, pero no le falto el respeto.